بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Таханлера вай хьехам пайхамар хьадис хир ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрат дийцинчу хьадисехьа Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». أخرجه أحمد وأبو داود. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: иман диллина хаза болу бусалба нах барий, царна юкъехь ийман кхочушдерг гӀиллакхаш хаза дерг ву аьлла, гӀиллакхаш хаза дерг, лакхара дерг. Оцу гӀиллакхаш хьокъехь а дукха деха дийцар хир ду, дийцича, делахь тховса вай кхин деха дуьйцур дац. Иман диллинчу нахана юкъахь ийман кхочушдерг шен хаза гӀиллакхаш дерг ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис Ахьмада, Абу Дауда шайн жайнашкахь далийна ду хӀара хьадис. Ӏабдуллахь ибн Мубарак олуш цхьа суьпа стаг хилла, цхьа Ӏелам стаг хилла. Дала къинхетам бойла цунах, вайх. Цуьнга хаьттина: «Хаза гӀиллакхаш цхьана дашца санний алахьа?» — аьлла, хаьттина цуьнга. Цо аьлла: «ترك الغضب», — аьлла. ОьгӀазвахар дитар. Хьо оьгӀазвоьдуш ваций, хьо оьгӀаз ца оьгӀий, хьоьгахь и хаза гӀиллакхаш хир ду хьуна, бохург ду цуьнан. Веза-Сийлахь волчу Дала пайхамар хьасточигахь аьлла: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم». Бакъволу хьо хаза хилла долчу гӀиллакхаш тӀехь ма ву, даккхий хилла долчу гӀиллакхаш тӀехь ма ву аьлла пайхамаре Веза-Сийлахь волчу Дала. ХӀай пайхамар, хьо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий хилла долу, хаза хилла долчу гӀиллакхаш тӀехь ма ву аьлла. Цундела бусалба дин дерриге а хаза гӀиллакхаш ду. ТӀаккха и хаза гӀиллакхаш хаза дерш, и хаза гӀиллакхаш алсам шегахь дерш, и хаза гӀиллакхаш шегахь алсам дерг, иза ийман кхочуш долуш ву, аьлла пайхамар: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». Иман диллина хилла болуш бусалба нахана юкъехь уггар ийман кхочуш дерг, иза шайн гӀиллакхаш хаза дерг ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.